molweni ke. Ya, umntwana ngakaze yaba kwena. Ngimfundisa ucwasi ke mna abangandazi, ne? Ya, ngomisiwe lo. Nosiwe. Ngishubela cameraman, unam cameraman. Benini ke nosanje school ke. Amen. Ngiyabhala namhlanje ne? Akanetha futhi kodwa ke sizawukhonza thina ngokubanda kunethe ne? Ya, namhlanje sizofunda ke ngomthandazo. Sifunda lo namhlanje umthandazo. So sifundiswa namhlanje umthandazo uba intoni umthandazo, ukubaleka komthandazo, sithandaza kubani, sisithini na, yabo? So umthandazo kengo ithi ke ngale ibhala apha xa so no nobani no Thixo. Bathena naba. So ngamanye amagama umthandazo ukuthetha ne. Yabo? Andiyakwazi ukuncokola lapha ne? Andiyakwazi ukuncokola nomama wakho notata wakho ne? Ne? So which means ke ngoku xa uthandazayo uncokola nabantu ke ngoku? Uthetha naba? Thixo. So ke ngoku umthandazo xa sithandaza sithetha no Thixo. So uThixo ke ngoku uThixo ubani uThixo bawo unguThixo bawo abe nguThixo ubani uYesu abe nguThixo ubani futhi moya Thixo moya oyingcwele. Aywa. So sitheni okay, ngimsaranda Yesu. So umthandazo wasine xa sithandaza sithetha nabani? noThixo. uThixo ngubani? uThixo ubani? uThixo ubawo abe nguThixo uYesu abe nguThixo umoya oyingcwele. Yebo? So xa sithandaza sithetha noThixo ubawo, Thixo ubani? Yesu, noThixo ubani? moya oyingcwele. Sibe free kaloku sonke. Yabo? Phinda nento xa sithandaza sithetha noThixo, ne? uThixo naka nimsarandana apha uThixo, yabo? Ke uThixo sithetha noThixo. So uThixo unguThixo ubawo, unguThixo uYesu, unguThixo umoya oyingcwele. So uYesu ke lona ame nguThixo ke lo unjalo ke uThixo wethu simkhonzayo, yabo? Ya, unjalo uThixo wethu simkhonzayo. SinguThixo ubawo, unguThixo uYesu, unguThixo umoya oyingcwele. Ingxaki ke ngolena lapha. uThixo kanti uyi-3 kanti nyani. uThixo njani babe ngubawo aphinde abe nguYesu aphinde abe ngumoya oyingcwele? Ayikhona ingxaki apha. Aniyiboni ikhona ingxaki? Sithe nguThixo mos ne? Ngoku kuthele zomninzi ngoku uThixo ngoku. Nekuthiwa uphinde kube komnye uThixo ngapha, khona omnye uThixo ngapha, kanti kuthiwa uyi-1 uThixo. Khona ingxaki apha. Bale masizame uyicacisa le ngxaki le neko. Sevana? Masizame uyicacisa le ngxaki le. Ngoba akakwazi emhlabeni umzekelo kwabazana abahlala apha phambi kwam. Wena pheshi. Kwabazana abahlala apha phambi kwam, yabo? Asenza umzekelo nguThixo ubawo lo, lenguThixo uYesu le, lenguThixo umoya oyingcwele. Yabo bayi-3.
sitshilo ngosona sithenguthixo kodwa bayithi hayi khona ngaka yabo kodwa mna ifane yami mna ngibani ke ifane yami ucwasi uliphake imfana yakhe ngibani ucwasi ifane ulingcelo ngibani ifane yakhe ucwasi yabo so bayithi sisebenza ifane eyi-1 so bayi-3 kodwa amagama ethu ohlukene yabo nelazi lami gama ngibani bathandwa elamigama nangingxaki loyichaza bathandwa elamigama lona nguliphakela lowa ngubalowa ulingcwele yabo so sonke sinamagama ohlukeneyo kodwa siphuma kwifamily enjani eyi-1 so nothixo ke kunjalo ke bengafamba bahlala bobabini ke hlala ngapha ntombani bahlala phaya abuyeza kunezibona hlala pha abangokuhlala endaweni eyi-1 abayesayikhala hlala phasi oh na hlala pha afuna hlala phansi oh ke asifocuseni ke futhi ke ngoku ke bengiqothini anene ngo kukhama amagama amathi kodwa uThixo so ifana ke ngolelo siyithetha about uThixo eyi-1 kodwa unamagama ohlukene ifana leliba nditsho ndithi ifana yami ndingucwasi lona ngucwasi nalona ngucwasi so uThixo uphuma kwifamily eyi-1 okanye uyi-1 yabo kodwa ke phaa kuye ke ngoku kube khona icala likabawo kube khona icala likayesu kube khona icala likamoya oyingcwele njengobana nathi siphuma kwifamily eyi-1 kodwa ke sahlukahlukene icacile le ndawo leyo ke ngoku so that is why ke ngoku ukuthi kubawo ukuthi kuyesu ukuthi kumoya oyingcwele icacile so nguThixo wonke ke lona nguThixo wonke lo uThixo lo le part lesithethe ngayo apha endawo ne uThixo wonke lowa so uThixo unguThixo bawo unguThixo Yesu unguThixo umoya oyingcwele yabo so ke uThixo ke make ngidala umuntu ke ngoku yabo wadala umuntu abantu bangazongile wadala u-Adamu uThixo nami u-Adamu akangizomanga u-Adamu mntakabani asimzobeni kanje nendlela yokugqitha kuzoba nina ne andikwazi zoba umntu andikwazi zoba umntu naku u-Adamu wami yabo wadala wanomnye u-Efa naka u-Efa ndagqilani uzoba kanje nkosi yami naku u-Efa so u-Efa ke ngokubana abantwana masenumzeke ngamantombazana bobabini abantwana abo yabo abantwana babili ke ngoku apha babini abantwana apha ya nako omnye nako umntana bayani babini abantwana singamantombazana babini yebo so ngabantu ke ngoku abo balapha emhlabeni ke ngoku sevanani nawethu na so ngabantu abalapha emhlabeni ke ngoku khona utata khona umama khona abantwana bonke balapha emhlabeni abo bantu yena uThixo nanka and then wadala aba bantu bangaba ke ngoku abantu balapha emhlabeni ke ngoku aba bantu baba abantu basemhlabeni aba bantu bonke aba so njengoba besemhlabeni bonke nje aba bantu aba ndim nawo ufana nabantu loyo enjongo ufana nabantu loyo ufana nabantu ukwanto ufana nabantu la engathi ufana lo uqala phanga semva akafani nani lo mtata akafani nani ufana nabalozo nje lo akanyuma ngabo lo umunye okay nasibuyeni ke ngoku sicacisene aba bantu aba ngoba semhlabeni aba yabo funeka bethandazile ngoba bethandaze phaa uThixo bathethe noThixo abantu aba yabo so isambulo nje ngaliphambili kaloku oyinake so mazenze umzekelo ngoba ndifuna uthandaza ke ngoku apha emhlabeni ke ngoku ndifuna uthandaza ngithethe noThixo yabo uma nginceda aba mandikwazi uthandaza ngibani umoya oyingcwele uyasinceda uba sikwazi ukuthandaza ngoba sishiywe nawo lapha emhlabeni nomoya oyingcwele uyasinceda uma nethetha umoya oyingcwele lapha engqondweni yakho athi thandaza ngobani
thandaza ngento ethile kanti uma uyicinga bengqondweni yakho okay xa ngithandaza mandithandaza ngento ethile ngo Thixo ayinceda abantu bakho basindiswe yabona leya xa ucinga loo nto leyo njalo kuzobe ngumoya engcwele lo okuncedayo bathandazela ntoni na siyavana nabantu na njengoba ke ngokuthandaza nako umthandazo wakho uyenyuka ngo uhlangane nomoya engcwele kwa umthandazo wethu wonke siyathandaza sonke sincedwa ngumoya engcwele then umoya engcwele ke ngoku kodwa afuneka uyofika phaa mos lo mthandazo wethu phaa kuThixo ubawo funeka uyofika kumthandazo wethu kuThixo ubawo lo mthandazo wethu but ke ngoku asikwazi uyofika phaa kubawo tu singagqithanga kuYesu yabo yonke indlela yomthandazo wethu igqitha phi kuYesu yiyo le nto sixa sithandazayo babe egameni likabani ne likaYesu yonke futhi nento sicela egameni likabani likaYesu so the reason why sicela egameni likaYesu it is because akhona into esinoyoyenza phaa kubawo singagqithanga phaa kuYesu ne sikumele isiko singuYesu singena phaa ngaphambili sevanani phake jongani konke ntombazana sesigqibezela ngoku ya sesigqibezela ngoku yabo so xa sithandaza sincedwa ngumoya engcwele but asikwazi usuke sihambe siyogqobhoza siyothetha nobawo phaa funeka sincedwa ngubani ke ngoku uYesu so umthandazo wethu uyenyuka ke ngoku uyaphaa kuYesu ke ngoku and then uYesu ke ngoku abe sisiciko sokuvula uba sokwazi uthetha notata wethu osezulwini noa ungbawo wethu osemazulwini yabo then ke ngoku Thixo ngapha ke ngoku uyabuyisa impendulo ngapho lacala ngapha eyibuyisa ngabani ngoYesu uYesu igqithula kubani ke ngoyena umoya engcwele ithini ke ngoku uthetha nabani ke ngoku nathi apha ezasemhlabeni yabo ihamba kanjena ke le nto le then ke ngoku ekugqibeleni ke ngoku apha ezantsi sinabani ke ngoku sinoSathane apha sibe namadimoni Moni. Hey, na begqwele sine namagqwirha apha entoni? Gqwirha. Amagqwirha yintoni namagqwirha? Abantu abasebenzela uSathane amagqwirha. Abantu benza ntoni? Abantu basebenzela uSathane abavuyisa uSathane. Boyazi nawe wathi usebenza uMsathane uvuyisa uSathane. Uyintoni? Uzotsha sogweni. Yabo? Uzohamba uyotshona sogweni. Ngoba kaloku uvuyisa uSathane wena. Bonke abantu abavuyisa uSathane ngamagqwirha ke. Ngoba batheni bavuyisa uSathane. Khange bayashiyana ngabantu bangamagqwirha abasebenzela uSathane. Bakhona abo basebenzela uSathane bahamba ngobusuku ke bona ke basebenzela uSathane bakhwela ikheshi ezinye izinto sanibalisela ngazo zonke nje bekhona abanye ke ngoku abo bantu bangamasela yabona abantu bangamasela benza izono babi imali zabazali babo ababulala abantu abathena ngezinto izinto abazenzayo abaxokayo abathena abanye bathena baqala ifasting ya wonke umuntu ovuyisa uSathane yabo wonke umuntu ovuyisa uSathane lo muntu lo yintoni igqwirha xakaxhomeke kusebenza kweliphi level yabo seven le nto zafuneka thina sivumele usetyenziswa nguSathane thina siyasathi nti sinamvumela uSathane namela ke ngoku apha uSathane lona undawoni uSathane apha ukuthi ulapha ngezantsi apha kwaseenyawo zethu so uSathane namadimoni namagqwirha baphi bona phansi kweenyawo zethu sevana phansi kweenyawo zethu that means siyamlawula uSathane siyawalawula amadimoni siyawalawula amagqwirha yonke into kaSathane siyayilawula thina asiyifuni siyifaka phansi kweenyawo zethu sevana bethana siyifaka phi that means ke ngoku xa efika uSathane sithi phansa imali phaya awuyibe laa mali leya neka wena uthini ke ngoku uthi Sathane uyaxoka ngegama likaYesu andingowakho mna andizuba ligqwirha yabo andizusebenzela wena mna Sathane uyaxoka andizuyibhacuke laa mali leya andifuni uba ligqwirha kaloku mna kuthenza ndithi andihambe etshona esogweni hayi ngeke mna nditshona esogweni never nayisono ndisilawule isono sithini siphansi kweenyawo zam so ngamanye amagama yonke into erongo endifuna ukuyenza andizuvuma ukuyenza ibakele sigqibile namhlanje so sitheni ke namhlanje ke
Sifunde ngantoni namhlanje? Sathi ngeyo xa sithandaza sithetha nabantu. uThixo unguThixo ubani? Aphinde abe nguThixo ubani? Aphinde abe nguThixo ubani? Ngabathenga abangathethiyo kanene bona bathuleyo. Nawe thetha ngazokwenza kuzoyiba nana wanithethani please nawe. Yabo thetha please. Thethana nifunde uthethe nomuntu uyabhuda makazame uthethe yabo benza basizayibambani fast ke ngoba sithenga umthandazo ne sathini xa sithandaza sithetha noThixo uThixo ungubawo uThixo unguYesu uThixo umoya oyingcwele. Yes, ayikanishaye izandla kule ndawo ke. Saqhubeka ngosathi uThixo ke ngowadala ke ngoku abantu. Wathini uThixo ke ngo? uThixo wadala abantu. Naba abantu badalile. So abantu bayathandaza ke ngoku. Xa bethandaza bancedwa ngubani ke ngoku? Bancedwa ngubani xa bethandaza abantu? Thina xa sithandaza sincedwa ngubani? Umoya oyingcwele. Sincedwa ngumoya oyingcwele xa sithandazayo. Sevana? Ya, umoya oyingcwele ke ngoku. Njengoba sifuna uthetha nobawo ke ngoku funeka senze kanjani kanene ukuze sikwazi uthetha nobawo? Nathini? Ya, funeka sigqithe kuYesu asikwazi ukufika phaa kubawo singagqithanga kuYesu. Tu! iBhayibhile itsho njalo ukuthi akho namnye oya kubawo ongayi uYesu. So that is why xa sithandazayo sisebenzisa igama likabani ke ngoku? LikaYesu. Yabo? Then ke ngoku ke sibe sesenqokola ke ngoThixo wethu bawo. Bawo sicela into ethile sifuna kwenza kanje nakanje nakanje. Thixo wam ndiyakucela wenze kanje nakanje nakanje ebomini bam. Then ke ngoku bawo wathini ke ngoku xa ifuna uzisa impendulo kuthi ke ngoku uyinikela abantu impendulo? Yes. Uyinikela uYesu impendulo. And then uYesu ayigqithisele kubani impendulo? Umoya oyingcwele yabo yehla ngapho ecala nyana. Ayigqithisele umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ayithini emva koba ifikile kuye ngoyimpendulo? Ayithumela apha kuthi ngomhlabeni ke ngoku. Yabo sisho ngasibe powerful ke ngoku. Sihambe noThixo simazi uThixo wethu uthini xa ethetha nathi. Yabo? Then ngizala sipowerful ke sibakhulu ke sisoyisa uSathane. USathane uphi ke ngoku yena? Usathane uphansi kweenyawo zethu. Namadimoni aphansi kweenyawo zethu. Namagqirha aphansi kweenyawo zethu. Zonke ezo zinto ezo siyazilawula ziphantsi kweenyawo zethu. Yabo? That is why ke umfundisi ke ngoba masapha enkonzweni ne kuyakuthandazela abantu masapha enkonzweni ke nqabe. Ke ngibona ne xa uthandazela abantu umuntu abe nenhloko ebuhlungu wathi inenhloko ebuhlungu ndiyafa inenhloko ebuhlungu ndinesisu sebuhlungu umfundisi amafika athi ngegama likaYesu ndiyakuthandazela phila ngoba igama likaYesu neyazi bakuzokuthela ukuze umuntu aphile ke ngonyana kuzokuthela kanti pendule ke ndiniphi Umuntu ethandaza kwazi ba umoya oyingcwele azokwazi ba ayidlulise kuYesu ngoba abe namandla ube namandla so that azaphila kuYesu. Yeah, that is yiyo nje ohlobo ecacisa ngayo. Then ke wasifumana amandla umoya oyingcwele ke ngokuthile ovela sithethe ke ngolalo nalo dimonele yabo idimoni liphansi kwenyawo zethu yakwazi uliyelela dimoni phuma kulo mzalwane idimoni liyanyanzelela lithethaza loyikiliyo nabe ndishisa ngegama likaYesu ayibale idimoni ke ngolalo ntoba ayinakwazi umelana lenini seshayeleni zakhe.